tere ! jätkame Liider projektitaotluse avalduse vormi täitmisega . alustasime seda eelmises videos ePRIA null kaks liider andmete sisestamine . investeeringu leheküljel sisestage andmed oma investeeringu kohta . valige kindlasti valikmenüüst kohalik tegevusgrupp , kelle rakenduspiirkonnas toetust taotlete ja märkige kuupäev , millal esitasite taotluse tegevusgrupile hindamiseks sellele tegevusgrupile saadetakse teie taotlus kinnitamiseks ja alles peale tegevusgrupi poolset kinnitust jõuab taotlus PRIA-sse . juhime tähelepanu , et ka vastav tegevusgrupp peab olema e-PRIA kasutajaks registreeritud . kui tegevusgrupp ei ole veel e-PRIA klient , antakse teile vastav veateade ja enne kui saate e-PRIA kaudu taotluse esitamist jätkata , peab tegevusgrupp ennast e-PRIA kliendiks registreerima kui olete kõik andmed sisestanud , vajutage nuppu edasi . Teile kuvatakse seirenäitajad , mille kohta peate andmeid esitama . seirenäitajad kuvatakse vastavalt koodile , mille sisestasite strateegiamääruse lahtrisse eelmisel lehel . kui teie valitud koodile ei vasta ühtegi seirenäitajat , siis kuvatakse teile vastavasisuline tekst ja te saate kohe liikuda edasi järgmisele vaatele vajutage nuppu edasi . projektikokkuvõttel lehel kirjeldage lühidalt projekti eesmärki . kirjutage ainult antud projektist . kui tegevused täiendavad kaks ehk kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse paragrahvi kuus lõige üks ja kaks nimetatud tegevusi , lisage põhjendus projekti vajalikkusest . leheküljel kinnitused palume teil kinnitada nõuete täitmist . selleks valige iga nõude kohta , kas väide kehtib või ei kehti . nõuetele vastavuse kinnituse leheküljel on teil samuti vaja kinnitada , et nõuded on täidetud . selleks tehke linnuke kasti Kinnitan nõuetele vastavust . pange tähele , et pärast põhitaotluse täitmist on teil vaja esitada ka vähese tähtsusega abiteatis ja ühisturuga kokku sobiva piiratud summas antava riigiabi teatis . Need on vaja esitada isegi siis , kui te neid toetusi saanud ei ole sel juhul tuleb vormil teha märge vastavasse kasti . Teatiste täitmisvormid leiate taotluse üldvormil põhitaotluse alt . kui olete vastavaid toetusi saanud , siis kuvatakse see info kohe teie vormile . kui teie poolt saadud toetust pole kuvatud , kasutage nuppu lisarida ning sisestage andmed saadud abikohta . valesti sisestatud rea saate kustutada ristiga nupust selline on meie taotluse andmete sisestusprotsess . järgmises videos vaatame , kuidas taotlust lõplikult esitada ja allkirjastada . vaadake liidervideo viimast peatükki e , e-PRIA null neli liider kinnitamine ja esitamine .